most dangerous rotty house rent. Now you go rent, dey come, dey print paper, dey come. Because say una dey say Monica bring paper of house. You know say that time when you buy house, Monica bring paper of house, Monica bring paper of house. Monica say e no get paper of house when e wan show una. Because dem know say e know say na that one na be una topic. Na that one na im fair arrange. Na the day wey dem dey buy house, na dem dey give person paper of house. Na dem dey give person paper of house. Na the day when you do insurance for Canada, that day dem dey give you paper of insurance. No be that day. They must work on it before they will send am come give you. Because say na that one they say Monica bring paper of house, Monica bring paper of house. You see say na that one now. Na im Facebook hold for hand. He come talk say, okay, if I just do my own wetin, I just quickly bring am. Make dem know say I buy. Make dem know say Monica no buy. Na im make am quickly run, carry paper of house. You go print am. You can print anything. Dem dey see fake money. Why dem no fit print fake paper? You can print it. The logo, once you get the logo, you print, the logo go dey there. You print wetin you wan print under the logo. Why you dey make am dey relevant? Since all these days when you no topple for that house, you no see say she dey die, dey go. She dey talk of chair. How many chair you wan get for inside house? How many chair? Na restaurant? Na beer parlor? When you go buy chair, put for everywhere. No, I no dey talk about her again o. No, me, God forbid. Na me wan come dey stress myself, put for wetin e no be. Na make me tell Monica say, make e no stress herself, put for wetin her ex-friend no be. She don shout, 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 shout. She first tell the one wey dey Germany say he bring house, you no fit talk put. She still talk say he bring house, me I no talk put. You buy house, I wan come dey talk for ordinary ground. I beg you, make she go that side. She buy chair. Which chair? Chair wey dem dey put for office, wey dem take dey drink coffee, no be dey inside house. That one na chair, you know, see that chair, oyibo no dey get that chair for inside. That one is an official chair. Official chair. Na official chair buy put for inside house. Oh my God. Oh my God. She dey deceive herself too much. He know say, he go say that one. Na that one he dey call me that one. He know say me, I know am. I know am finish. Abeg, Monica, that your sister call her say make you no talk about am again. Just about house again. Eh? Just take wetin that sister call her talk. That before that time when you go bring fake house, come say you buy house. Na wetin I first tell you. Anything wey dey blog about the house, I say Monica no blog am. We ma da re ki gbe. We when we dey the game, we know how e take dey roll. We ma blog, ah, ah. Like me now, I can come and say, wetin he buy? Television wey everybody dey buy. It's a even shameful thing to her that she dey use television wey small pikin wey e from Lakpaduza enter house buy put for yard. You no dey see all the single mother wey dey full Germany. You no dey see their parlor. All of them, they get 85, 85 this thing. Now 5 years, 7 years, now they dey spend for Europe. In so, you wey don spend 27 years for Europe, you dey come shout. Small, small children wey dey from, like me now, come buy plasma. 85. I come dey use am take dey dance. Take dey dance. Wetin dey Dare parlor? Idare, abi Dare, where he have a Facebook, e dey Dare parlor. How many Idare you see say they put am, they dey use am take dey dance? Plasma, Idare get am. 60, 50 something, 80 something. I, Idare get am. Iya ya gbuke. Old school. Na old school dey dance put. My America fridge. That day when one person dey do, he say show my America food. He say make I show am my America fridge. Na tell am say I be small pikin. A small pikin make here. Why I never put camera? Eh? Put camera for the front of our America fridge. I come dey use am dey dance. Eh, go, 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 go. Eh, go, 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 go. Eh, go, go, go. My America fridge, you no dear pass that 85 inches television. My America fridge dear pass now. America fridge organo. E dear pass. You fit zuzura. 85 inches wey you dey pay 50, 50 euro put every month. Now you dey shout for here. Now the things wey be gbese for your house, eh? I can tell you, house, eh? E no owe gbese for house because why? E no buy house, na rent na she dey. The one wey Alaribe even shake body do, na e be television. Because for how many years they were using Ukpongoro television, television that cannot connect YouTube. The television she was having in her house, not barely this year e take comot the television. How many months ago when e comot the television? The television, you cannot connect it to YouTube. You no fit connect her to YouTube. The television was not using YouTube. If she want to watch YouTube, she watch YouTube through her laptop. Now she take dey watch YouTube. Am I lying? Abi, we know electronics. When you come to electronics, when it comes to things for house, when they take the something for house, eh? When it comes to things for house, I know everything. When it comes to electronics, when it comes to building material, everything e dey here because I dey run am. I dey run, dey enter there 24 hours. I dey run, enter there, dey comot, dey run, go, dey comot. Like my junior brother, if I carry something, I will go give am to my junior brother when he dey London. I say, "Brother, see this one." My brother say, "Ha, na wa. You dey, na Facebook you just dey 24 hours." Because my brother is busy working. My brother will say, "Ah, nothing wey you no know." I say, "Yes." He say, "You just dey check everything." I say, "Yeah, where the building material for Nigeria, eh, I dey use 5, if I no dey live video sometimes, eh, I'll just dey there. I'll dey check on all of them. I share all of them, put for my this thing, for my WhatsApp. As I dey do this thing, dey do things, dey buy things for house. If I just go there, I'll go check am. The one wey I no like, if e no dey there, I'll log in another one again. Na so I take dey do am. I don't know wetin you dey try to prove. I don't know wetin you dey try to prove. I know quality. The time when I wan put this thing, window art for my house, the person wey put this thing, the one wey I give am make e put, e no do am the same way that person take do am. They do one flat finish. Eh, they do one flat finish. They waste everything. My brother dey tell me say, "Sister, leave her like that." I say no. Even my uncle wey dey Nigeria say, "Hey, sister, where's Oboneche Meteno?" I talk say, "Brother, no. I no need am." They remove everything. Money waste for there because that is not the quality that I want. Me, I check on somebody. I check on somebody. That person from Ishan come do am. Then you cannot tell me about when it comes to house. When you don't have money, you cannot do it. She don't have money. She's not what she cannot do it. She no fit do am. Me wey dey waste money dey come. Even the something say e really vex my brother. I know say my brother was very angry. He say, "Sister, na money you spend for here." I talk say, "I no like that. I no like that this thing. I no like am. Like if I no like something, you can never put that something on me." I talk say, "Brother," I know say my junior brother was very angry. He say, "Sister, you leave am. Make dem." I say, "No, No be wetin I tell am make e do, no be do. Dem do one flat finish. I tell dem say make dem remove am. Dem remove all of them. My taste, eh? When the person when he go there go do am, when he do am, he send am for me say, see am, madam. As I see am, say yes, continue. I will say that one no still do am to my taste. I will still tell am say make he comot for there. Na him our uncle wey dey house come talk say wetin you go do now? Make this one first do example. No be say if this one come still dey do am now, later now you come see say you no like am. Make e first do example. Na so e take do example. Dem come send am come. We know quality. Una no dey shout. Gba, gba, gba. No buy. I see house wey fridge no enter. Abi you no know say if dem wan enter, if bank wan reach that house, say e wan give am loan, bank go first check the door, check the window, check everything. Bank get choice. Na bank get choice. Na e go talk say this house, we will give you loan for this house. If the house no worth am, bank go talk say no, we no dey give you. They will show you error. You no know say bank dem dey go view the house, view am around, check am like this, dey do am like this, do am like, you no know say bank get worker when dem dey do am. Bank, eh? May I tell you, they get engineer. Bank, when you wan buy house for their hand, they get engineer. They go send their engineer go. Make dem go check am. They go use computer take follow all the whole house. If e dey leak, they go tell bank say here dey leak. Computer, you know say as this my house dey now, eh? If they wan check this my house, wetin no good for this house, and they go carry computer come. They go put computer, use am put for here. The computer go give them sign say so so place like this no good. They go mark am say so so place no good. They go go my daughter second room again. They go put the computer. If e good, computer go just say e good. They go go up again. If e good, computer. Then they get computer when they take dey view house. Abi you want make I go carry document come give you? You want I go bring document come give you? Facebook go shout. They will say, ah, person wey no dey talk, eh, e no good o. Make I bring document come. Make I bring am come out. I will go up now. Tell my daughter say so so place like this, go bring the document come. I go show you this house. People for Facebook go dey shout. The lovely real way, you don dey there dey laugh. Nonsense. Me I come dey, me lovely come dey congratulate you. You go rent house. Me I come dey congratulate you say you rent house. Dey craze. Na mugu you dey talk to. Some old school wey dey watch you now, they don first buy house for IT. Ask. In our video, they dey watch. They don buy house. They don run leave house. So don call bank say they no go fit pay again. Bank go give them days. Bank can give them 1 year, say make they go take find house. Yes, bank go give you 1 year, go find house. That 1 year payment when you dey think, you forget am. Na be the payment when you dey pay bank since. E no concern them. That time you don become tenant for their hand. You no know say you be tenant in disguise. When it comes to, you say you go meet bank, you be tenant in disguise. Na you be. Can you imagine? Go carry the dilapidated house come and come dey say make lovely come dey congratulate you. Abas, abas, abas. You buy house, you no get problem, you no fit get peace. You dey use retire me, I buy house. Retire me, I do it. If you comot for where retire, that one wey dey this thing, that one wey dey craze, wey dey Netherlands, you no fit come talk about my house. You go dey talk about Monica house. If you comot for where I dey, Monica come see am, and like this, they take dey see house. At the end of the day, kitchen, e no buy. Na old things wey dey that house, na e still pack follow body. If bank true true give you money, say bank true true give you money, your old things for your house, e no go follow you enter there. Lie lie. E no go follow you enter there. When my brother with his wife buy a house for London, you know how much they put down? Because two of them dey work. You know how much they put down? You know how much? When dem move comot for that house, every property wey dey that house, dem no carry am. Na only their cloth dem carry. The house wey dem dey before, if dem reach there, na person wey go rent that house, na that person go, e no go buy property. My brother with his wife, dem no carry property comot. Television new, kitchen new, everything new. Because you must borrow, money wey you borrow, eh? Bank go still talk say, do you want to buy new things for the house? If you want, everybody need new thing for the house. You no carry your akpangiri thing follow body, lie, lie. You cannot buy new property. You go carry akpangiri, akpangiri one, come take rub am. Which bank wan give you jagbajastic, jagbajastic this thing? Come Facebook dey find person wey go dey lie for. Because say the lady wey dey Germany talk say make you go do as your friend do. Na im make you come zigara come out. Lovely, lovely. One person say, "Mama, say e don join you go that carton house." I say, "Yeah, you can go me join rentage house now." If the house say e true true buy am, say the house na real house wey dem buy, she no go ever put my picture. Because me myself, I be yeye. She know say her house yeye. Na im put my yeye picture. Yeah. Na im make I put my, he say, "Mama," I say, he say the way wey you go take dey chew chew gum for there, he say he laugh tire. I come say, me, I no even see am because me, I block them. I no dey see them again. He say he laugh because I say, see the way wey you take dey do, e come be like say you dey do the house like this, sono sono. I say, hey, he say, "Mama, I watch you, I watch that, this, he laugh when you dey chew chew gum. You come dey do the house like this." He say, "Sono sono." Nonsense. Okay, the time when your friend dey maintain house that time, when you go wake up in the morning, before we wake up, we don see say you don do round checking of house, hunting of house. What of those houses? If you true true buy house, make una ask am say, what of those houses was free to buy? Why she no bring one of those house come? 'Cause those house was beautiful. Those house was buying house. They say you buy house. Not those house that they say they buy. Even if say, we go talk say you no buy am. People go say the house too fine. He buy am. See this one. Who dey put Igbo man go wan buy house? Say Alaribe true true get money wey he wan take buy house. Alaribe go buy this house wey the window don dey rot ten, where bird dey sleep put. She's too local. The other time, person say, "Mama o, see am o." Now say, "Wetin?" He screenshot am come. Now say, "Dem no fit put flower for the window." Na that one, he say, "Ah, mama." I say, "Yes, you supposed to get flower pot, outside flower." No say that they get outside flower, you go use am take decorate the window so that the ugliness of the house, e go still reduce. The person wey call me, I don't know say he don laugh throw away phone. I come dey say, "Hello, hello, hello." Remember again, you get gbef your talk. As I no hear again, I off phone. Now he call me back. He say, "Mama, you no go make heaven." Say he laugh throw away phone. Say he dey hear me say I dey say hello. As he no talk, say me I off phone. Now say I off phone now because I don't know wetin dey happen. Ah, if you talk of Lolo house, wey e dey shout say she buy, eh, many people don laugh tire. Everything wey Lolo carry come out, eh, it must be laughter. You know, Lolo, abeg, let us enter heaven o, because the way wey we take dey bully you, make God no go dey vex for us, because I no get problem with you. The person say, "Mama," say, "Where your yaba? Me no where my phone if you are there." You just off and I say, "Eh?" I dey say hello, hello, hello. I don't hear you again. Now kukuma off my phone. You know wetin be laugh? So laugh there when you go laugh throw away phone. He say, "Mama," he say, ah. When he call me back, he say, "Mama," he say, "Na true. She's supposed to buy flower, put outside flower, put for the window, take decorate am." I say, "Yes, if I decorate am so that the ugliness of the house, flower go still cover am." I start laugh again. Oh my God. Oh my God. Later now, you see this thing when I talk now, later now, she go go buy the flower, outside flower. She go come arrange and put for top of the this thing. The gate dey there where they dey arrange flower put now. They get flower where they dey arrange for there now. Yes, the flower they get the way wey they dey do am. You can put like this, you can put like this, you can put like this. Now me one dey tell me, me wey be beauty. Nothing when I don't know. Forget say I dey come sit down for Facebook like this. So if you see me for outside, you go know say this woman, see you. Oh. You know how many people they see me for Sada every day. You know, if you like the woman say, "Mama, if you see the," I say, now say the house be like when you go rent. I say e be like you carry small pikin down, small pikin, e don dey disturb you. You say go bring your this thing, your play paper and pencil, colored. Go bring am. You say please. You tell the pikin say, "Abeg, draw a house for me for there. Draw house for mommy." The pikin go sit down. E go rule am like this. Put window, put door, put window. Then e go come paint the this thing, paint inside, paint the door. You say, "Mommy, I'm finished." You go look, you say, "Wow, this one is nice." Paint another one again because you no want make the pikin dey disturb you. Say paint another one again. You don't see am? Eh? You no dey even see the house sef. One person say, one person wey call me say, "Mama," say, he say when she use that house take do cake, he say na say come say, "Chai." He say na there he come hate the house well well. Even the woman wey do the cake for her, the woman no even upgrade at all. Well, shall not be the woman fault because na the house wey you go give the woman, let the woman sit there do cake go give her. That house, the water wey they take build that house, the chemical wey they take build that, that chemical no dey again. Check go go. E no dey again. Na im make the house get as e be. Oh my God. Ah, he say wey he use am take do cake. He say, come say, "Jesus Christ, which kind child's play be this?" Now then the person say, "Abeg, you fit screenshot am for me?" Say, "Mama, where?" I go screenshot am and see am. Na there I go see where pikin come get balloon belle. Oh my God. When you see the family that day, the family just be like, I no understand. Be like say na another planet na dem dey. With the house, with the this thing. That one say, "Mama," I say, he said that house, eh? If you look at sometimes. I never see house wey ugly like that. Since I don dey abroad. That house be like house wey dem dey. That house na house, e be like house wey dem dey give person wey e no see where sleep. Na im dem dey use that house take dey do that time before e come rent am. You know say some house dey, dem go put am for there. Maybe if you no wan, if you no get money to pay for big hotel, dem go say, "Okay, me want," dem dey rent the house out for this thing, tourist people wey be say dem no get money wey dem take pay for hotel. Na that house be. If the house, eh, the house be like spirit house. E be like ghost house. Na wa, man, are you kidding? House wey dem dey pie pie gbe enter the door. If this woman wey dey act movie wey dey Nigeria, that fat young girl, if that girl come visit Lolo, the girl no go fit enter inside Lolo house. Una know that fat girl na. Wey dem dey call that girl, that girl wey get weight well well, wey dey act movie, when this Junior Pope wan carry up one certain time, e get one video. Junior Pope, may your soul rest in perfect peace. Junior Pope wan carry the woman up that time. Now I come talk say, "Oh, Junior Pope, oh, he wan break his waist." Una know that woman. If that woman, if people wan come greet Lolo, eh? That woman jump people wey wan come greet Lolo. Everybody go enter house. That woman no go fit enter that house. The woman no fit enter Lolo house. If he like, make you use straight. If he like, make you use a bend bend. That woman no fit enter Lolo house. Because of that woman, people when they enter inside house, they go come out, they come use chair, come take sit down for outside. Because that woman no fit enter Lolo house. Because Odeni, Ohian go I forget the name of that woman. Eh? I beg you, make you show person better thing. Na him make the lady when e dey Germany, na him make that one dey laugh. If that one wan laugh, if that one, e go be like say she dey start car. That one go say, when you hear say Rita laugh that laugh, you go know say you be, you just be, you be chat wey dem wash comot for car. Now just see, they'll say, just go spray am. If any fowl dey come, make dem dey eat. If fowl go there, fowl go just spread do am like this. Because nothing dey chat. Fowl go do am like this. No be like say fowl go use the chat, go take wash him mouth when he take zanzan dustbin since. I don't understand. They call me say house. You know whether this one when I dey, you know whether I buy am. You know. When they call me say, "Lovely, come she house. Lovely, come she house." The person say na the window na it take make am dey laugh. No go check the house whether the window still dey here. Lord, let us make heaven o. I use God beg you. Me, I wan make heaven. Because me, I no come go dey offend God because say I dey saga you. Na make me remove am for your body. I be get am that day when I dey saga am, saga e pikin. I saga that e sickler pikin finish. I come dey ask myself say, why you go do this one? So that make me not dey, I just say, "I no want me I dey saga am because that is son, you know. That is son now." See my uncle. You see my uncle waist. See my uncle waist. You see my uncle waist. Na my uncle. Na this one I wan fit carry low. See my uncle, see am. Na belle na she dey. See waist. E waist from here reach here. You see am? My uncle dey wear, e be like say my uncle go dey wear size 30 or 31. E go even reach sef. Hey, na this one wan stand. Na this kind man, I wan stand 120. This man no fit even stand 80,000 euro. E no fit stand 80,000 euro. See am, see waist. Na waist be this one so. Na see am. Na her waist. See her belle. See her waist. Her waist now from here reach here. You see am? From here, wait, may I take my eye drop, take the one. E waist now from here, see am? From here reach here. Na e waist be. E belle come from here reach here. You see am? Na that one I wan stand 270 pound. You see? Yo, uncle is my uncle. Uncle don try. My uncle don try. Yeah. Uncle try well well. Uncle don dey old. Uncle don try. Na this one I bank wan give am two something. Ah, you know wetin, do you know banker? Banker, wetin banker read for school? Mathematics. Na young boys na dem go carry for this guy that day. Young boys. mathematics. You don see banker. Na young guys, you don ever see old person for banker? Old person na inside office na him dey stay. Inside office, inside, inside, e don old. If you go reception, if you enter bank, if you reach there, cashier, na young young girls dey full there, young young boys. You don ever dey waka dey come, you go see old person for cashier for bank. Young young boys. If those boys do mathematics, if those boys do mathematics for Alaribe head, Alaribe go just talk say, "Okay, I will see you guys tomorrow." You don't know? Eh? You know, I don't know. Banker, eh? They be mathematics student. Banker. They be math. If you want to be a banker, na mathematics. Na you be mathematics student. I know say mathematics go for everything. Mathematics go for agriculture. But the school ground wey e hold mathematics, na banker. If you know na mathematics, na you take be banker, minus 2 plus 2 times 2 divided blah blah blah. That is mathematics. Na im be bankers. If you dey say, "Are you a banker?" You dey say, "Wow, you study mathematics." You go say, "Yes." Na bankers, na dem dey study mathematics. Those young boys, see am. If they, you see Alaribe, as Alaribe dey so, if the mathematics Alaribe brain, Alaribe go confuse. Young boys, na young boys dem dey see, na dem dey see now. Mama second grandchild na boy, na girl, na him be the first. Second, na mathematics, na him run now. Just tell am say, "Abeg help me do this mathematics." No, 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 no. You go just do, you go just send am for me, mom. You go say, "Mama, see am." Na, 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 na. Me with am go dey, I'll say something like this, something like this. Help me calculate. Ah, na, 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 na. You go don calculate am because na banker na him be. You see, that is mathematics student. He's a banker. If you reach there, na small small boys, their brain dey hot. You see, you see, this man no fit stand them o. Guys, when their brain dey hot. You see. The medical doctor, wetin they go for? They go for medical doctor and science. Yeah, medical doctor, they go for science. Science is this thing, plants. Plants wey they take dey do medicine. Plant, our godogbo, pear, avocado pear, all those things, all the old fruit. That is science. That is this thing. Medical doctor. Na science na e dey stand for. You know, you people should go back to school. I have a lot of graduates. I will say me, I for even be graduate sef, because why? My people force me enter school. I tell them say me I no get brain to go school. But I learn a lot because I was having a lot of graduates in my house, different, different. You see, huh? That's it. Economy is good for agriculture, to economize your space, everything you want to do, you know, a lot. But doctor brain. Yeah, you see, huh? Now this man now, see, this man very soon now. This man now supposed to reduce this belle. Very soon now, this man waist go dey pain am because e belle don big pass all e body. This man don already dey get waist pain. Now this one, na him wan go, na him they wan give am this thing. Where e dey? If you even reach there sef, the young young guys wey dey sit go say, "Oh, how old are you?" Blah blah blah. Where, if you tell oyibo say, if Alaribe even lie for e age, say Alaribe na 50 years, you never know bank o. Bank go tell am say they go send am go hospital. Na house na he say he wan buy o. Oyibo. Na say he wan buy a bag wey Oyibo don look am, look am, look am, look am. Dem tell am say, "How old are you?" Dem go see am o, dem don see document o. Maybe Alaribe go say he be 53 years. Dem go see, when dem go don see document, dem go keep the document. Dem go tell Alaribe say, "How old are you?" Alaribe go talk say, Alaribe go say, "See the age." Dem go say, "Okay." Dem fit tell Alaribe say, when dem don say, Oyibo no dey like to argue. Oyibo go talk say, "Hey, you no hear." If you want, Oyibo go come divert am. Go say, "You no hear. You know, we are into business. We want to know how your health be, your health issue, whether you get health issue, whether you are okay." Dem go tell you say, "Make you go do result come." The place where you wan go do result, bank go call dem say, "So so person like this dey come, abeg make una still do e age result." You no know say result, age result dey. Na im be say some people, if you dey give them medicine, their medicine no dey work. When you go dey go, dem say, "Yeah, so so place like this, just go." Na then dem go just bring paper, dem go just write for you, write address, give everything. Dem say, "So so place like this, make you go run the test." Dem say dem wan check am whether Oyibo. Dem say dem wan check am if you are fit to work to that year, blah, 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 blah. If you are, yeah, dem say if you fit work with that year, go and just, dem say just go and do test. Make we know whether you get any medical problem wey you never discover, maybe future. Oyibo, before Oyibo go give you something, Oyibo go, "Oi, how you dey? Queen, I don wake up. Na 10 o'clock I take wake up today o. I don still dey here dey talk because at this moment I no get work. I be jobless woman." Make I check o, because he don waka now, because me I dey go out o. E get wetin I wan go quick quick go do. And today I bin wan cope my cupboard, I no go see cope am. I wan wash this thing. Sis. Ah, you dey, you no dey sleep sef. You sure say no be my time you dey use so, because I no come believe una again. Yesterday I no sleep, you dey work. Today now I don wake up. You suppose to dey sleep now, you don wake up. Abeg, my darling queen, I no come understand your movement again. I don't know America where you dey. Be like all of us don dey fake am together. Make we fake it before we make it. Now we come dey. Yesterday night, around 2 o'clock, na we take close. She say she dey come for work. She say na 7 something na dem dey for. I come talk say, "Okay, maybe na America you dey." He say yes, he dey this thing. Where he say he dey yesterday, United States. I say, "Okay." He say he dey United States. She come say whether I never sleep. Now I talk say I sleep in the afternoon. If I sleep in the afternoon, I no dey see sleep. He come talk say, "Okay." Then he come talk say he just come for work. I think by this time, now, if you are in America, by this time, now, you don supposed to dey sleep. This morning now, I come see am. Person wey talk say he dey America. My sister, I dey work. Abeg, bye bye. I don comot for here. I no wan laugh. Last night you dey work. Today, this morning you dey work. Ah, yesterday you say you just come back from work. This morning now you dey work again. Oh my God, you people are funny. Na make me dey run sometimes. My wrist dey pain me when I take dey laugh. You know, that's it. It's good make person still dey laugh sometimes. Oh my God. Na night shift I dey do. Okay. But this morning now, you don supposed to sleep now. You dey comment. No, I say I dey go work. Okay, you say you dey go work. Okay, I think say you say you dey come back for work. Okay, okay, okay. I don understand you. All of us we dey. Na so dem come tell us say, because dem don already see e body without you no tell Oyibo your age. Oyibo don already know. Without you no tell Oyibo your age, Oyibo don already know. You know? Oyibo don already know. That thing, years back, my first daughter, eh? When you talk of brilliant, my first daughter, brilliant well well. She know book. Ha! She know book. My children know book, eh? They know book. But my first daughter, oh, wow. Then that time, they primary school. I think she was in, she dey, I mean, primary 3 nine, primary 3 nine dey that time for here. Oh, like say dey primary 3. I no can remember again. She dey sleep now for ask am. I say dey primary 3, abi primary 3, abi primary 4. I no can remember again. You know. Then na one day, as I go collect them for school, the teacher come. I don first talk the story. Then teacher, my teacher come talk say they book appointment for me. Say e get wetin they wan ask me. Say e go, you know, say they go give the appointment to your pikin make e carry come house. I come say okay. Oh. As we reach there now, the teachers don sit down. The boss of the school, the head of the school, sit down. I think they dey almost four when they sit down that day. Yeah. Come dey there, I come talk say, ah, wetin dey happen? You know? I come tell them say, I hope there is no problem. Oh. They say no, say no be problem. Say na my daughter intelligent. Na him make them call me. I come say my daughter intelligent. He say yes. I say, ah, ah, what's wrong with intelligent? He say because he know book pass his age. I say he know book pass his age. He say yeah. He say he know book pass his age. Now they come talk say, abi your daughter pass this age. No be this age when, no be the class where my daughter supposed to dey, no be e go e dey. No be age group e follow dey class, abi e senior dey. Now come talk say, really? You know say obodo oyibo, when you born for obodo oyibo, when you carry the document come, oyibo no dey argue. Now they come talk say the brain is too much. Say with the children when they dey the class as a whole, say some of them know, some of them get brain, they know. Say, you know say oyibo dey know the brain wey pikin suppose, if pikin dey 3 years, you know the brain wey supposed to get. You see all of them, they go get the same brain. Some go high pass some. He say my pikin own too high, even high pass the class. And at the same age they be. How? Now come tell the person say everybody dey get their own intelligence. Now they come tell me say yes, you are right. Everybody dey get their own IQ of intelligent. They come talk say, but my pikin, oh, the intelligent is too much for the age. When before my pikin finish primary school, they no give am homework one day. They no give Titi homework one day. Lie lie. They say no. They say there is no need. Then when they come dey explain to me, they say when if they dey do test now, he say you go share this thing round. Before you know, you go put the, you go dey watch am. You know say when you don do your test finish now, you have to keep it. You go dey play. He say you go come go meet am. Go come dey, you know say when somebody do something finish now, you come dey play for top of table like that. You know. He say come go, you go come go meet am. You go come open the book. He say you go come comot. You say, ah, this girl don finish this thing. How? You know say oyibo no want make dem see intelligent for black person hand. That thing almost bring problem, eh? E almost bring problem for this school. Na there you know say oyibo dey jealousy black wey get brain. But no be this school I dey talk o, the place when I dey before, up the this thing side, Friesland side, that is Groningen side. This one no be my first house o. I first get house for Groningen side. When they will come, they'll tell you say, "Lovely, see you, lovely, see you." I don dey for house for years before I come come this side. Then wetin come, the teacher come dey explain say, ah, he say sometimes he go feel say when we come reach there, he come enter class, he don dey go school, you know, the woman come dey observe am. If they dey do something now, say they dey teach o, everything o, e dey answer question. Anything wey you answer am, You know say if you wan answer questions, pikin go raise up him hand, say everything, e dey answer everything, you know. And at the same age, you come talk say this issue, the smartness is too much. He says that they do exam now, na test dem. You know say you first do test before exam. Say na test. Now if you read there, you go feel say Titi don do am finish. He don just put hand for table. Dey do another thing. He say you come carry there, you go come carry the this thing, the paper. You go come check. You say, ah, you don do this thing finish now. Now he say you come drop am. He say, but he no dey let Titi dey know. I don't understand. When he reach there, he say Titi don do am finish. He come see say, oh, no be play dey play. He don do this thing. No be say he no know wetin dey do. He don do he test finish. He drop am for, he dey wait for the teacher, make the teacher come collect am round. You know say na so dem dey do. The teacher come say he come dey watch, he come dey watch, he come dey watch. I know. Na teacher na he go tell the school authority say, see how your pikin take dey behave. Na so they come dey explain. He come talk say, ah, say why they call me now? Which age this pikin be? And I go talk say, na the age wey the class wey supposed to dey at the age. They tell me say, can you prove it? I say, how? I can prove it. I say, how? They say, with any document, can you prove it? Now tell am say, yes, I can prove it. I have the date of birth. Are you sure? I say, I have the date of birth. Now I tell them say, these children, I know they from Africa, they carry them, they come. They were not born in Africa. Now they say, really? I say, yes. I say, they na citizen of Italy, now they be. They were not born in Africa. Now the overall of the school come talk say, oh, sure. I say, yes. He say, wow. He say, it is say, na Africa. Na the children. I say, no, they were not born in Africa. Now say, I can prove it. They say, okay. As I dey go, they give me appointment again. As I reach there, I carry birth certificate, everything. I carry go. They see the birth certificate. They say, wow, you get brain like this? True, when he finish secondary school, when we come here, primary school, when we come here, he come still start this school. Na so. He get one teacher for here, for this school, very racist. Na there he be, you know wetin he do my pikin? He come carry my pikin when, you know say, if you no too, wetin you no know, eh? People must use am take cheat you. When my daughter finish this primary school, he finish, he wan enter secondary school. The result of the school when the teacher send me go, the result big pass the school. As we come carry the result reach, as we come reach there with my contact person, the woman, you see that teacher, as they don give me the result finish of she don graduate for this school. They come give me the result. You see that Bahe teacher, eh? He come waka come meet me for outside. You know why they taught this one? And they taught this one with women when they get children. If your children dey brilliant, eh? Be careful of their teacher. Now the woman come meet me. He give me paper. Number dey. He say make I call this number. Now I come say, okay, oh. I carry the number, I go call my contact person. I come go the place where they help person, they read letter. As I reach there now, my contact person, he dey there. Na him I come meet my contact person. I tell my contact person say, my pikin don finish for this school. I go collect result. Say the woman see number wey he write for me. Na him come talk say, okay, the woman write the number for me for the school when na school number na him be this. Na my contact person come talk say, okay, he go book appointment for the school. My contact person come book appointment for that school. You know why they tell this one? So many people wey be say, if your children dey grow, there is some place where your children supposed to stay. Because say you no know anything, these people, they go reduce your children level. Now my contact person come call the school. They come book appointment for us. As we reach the school now, the boss of the school come talk say this result, e high pass this school. Say they no fit dey use this result take dey go this school. E high pass this school. Na him my contact person, that one no still know. You know, all those people wey they don, You know, na to just help you do something comot for there. No be my contact person come talk say, okay, wetin we go do now? Na him the man, the head of the school, the boss of the school come talk say no, say the result too big pass this school. Say na another school wan use this result take go. Na we come comot o. Na him the man come talk say, okay, na we come comot o. Before you know, na the man come call the school. The man be wan call this school, talk say the result, the person wey una say come here, the result no be for this school. You see oyibo, they come do am wuruwuru. Be very intelligent. Na him before you know, that school, they come call me. They book appointment for me, say make I dey come. As I come reach there now, they say make my pikin come start school. Na my pikin, ah, ah. Now I go tell the man say, but you talk say the result high pass this one. The man come talk say, no, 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 you know oyibo now. Na my pikin, he start school. Ah, before I come know, I come dey understand the school. Say, ah, ah, which school be this one? Which school be this one? No be all school for Europe, no be you go take reach university o. Then one day, one teacher come call me for this. One teacher come book appointment for me for the school. As he book appointment for me for the school, we come talk. He say, why my pikin dey this school? I come tell the teacher say, I come explain because me, I don already dey see am. You know, I don already dey see am. Now I tell the teacher say, see wetin happen o. Na the school wey e go before, na dem give me this thing make I come here. When we talk am, even the head of this school say this result big pass the school. Na him the man come tell me say, your pikin big pass this school. All the whole school, every student wey dey all the whole school, your pikin big pass am. This one no be level of your child. You know how many contact person help me do am when I fit take comot my pikin for that school? Once dem push up, dem by mistake push your pikin, go enter oyibo wey dey jealous. If dem push your pikin go enter one area, before you fit carry am comot. This one another story now. We no don change story o. Na because of Alaribe na make me dey talk this one. No be I come call my, they come give me family friend. No, I don say family. The woman wey dey, e don reach almost 50 something. You know? Then they come, the man wey dey, na around 30 something, na the man dey, e get wife. The woman, the second woman, the children don grow. They come give me two people like that. Then I come call the man. As I call the man, I tell the man, say, see wetin dey happen o. Na him me with the man, we come go school with the woman. We come go their school. As we come reach there, na him the woman come tell am say, make he explain wetin dey happen. Na him the teacher come talk say, this pikin no be this school e suppose to dey. As that teacher talk am, the second oyibo wey dey there come dey use eye. Take dey, oyibo dey deal with eye o, oyibo, they go excuse you comot. Na so e take tell the oyibo, e excuse the oyibo comot, 'cause that oyibo wan talk truth. They come come back. Me, I don already decode because I get eye for all my body. Na him they come come back. That oyibo wan change mouth. Na I tell oyibo say, before you leave this seat, the conversation we have here, as you come back, is not the same conversation. Why? He say, no, no, no. Na I talk say, my pikin dey comot for this school. Me, I don first know. You know wetin they come do? The school wey my pikin wan go, make you see as those people be, the school wey my pikin result carry. They come talk say make they go dey bring the subject from that school. They come this school wey my pikin dey. Why? They don sign contract of the school. You know say all these schools wey you dey here, so they go sign contract, give them.